Norbert Hurt , tänane mäng , nagu skoor näitab , SC Florale väga magus 2-0 võit ja magus just selle poolest , et väravad tulid väga-väga lõpuminutitel , kui juba vahepeal hakkas tunduma , et äkki siit ei tulegi võitu . jah , selles mõttes tegelikult ju võtame niimoodi , on ka hea see , et me suutsime teha nüüd teise poole tugevama , et mängus suutsime juurde panna , leidsime ikkagi lõpuks selle nagu nõrga koha üles , et täna ei olnud paraku nõrk koht liini vahelt , see olid hoopis endaldused ja loomulikult on võit magus , et ega siin ei ole ükski mängu lihtne hooaega näidanud ja lõpuks võitsime selle ära , mida me tahtsime . mäng algas selliselt väga tormiliselt , oli kohe Prosal 1-1 võimalus ja siit tuli kohe vastu Narva noorel Voovil , samamoodi Pedõk võttis hästi ära , et pärast seda see esimese poole mängupilt oli tegelikult selline suhteliselt kinnine , et ega seal väga palju niisuguseid häid võimalusi kummalgi meeskonnal ei olnudki . jah , seda küll , et selles mõttes meie mängudistsipliin ei olnud paigas , et ütleme ikkagi me mängisime mitte sellist mängu , nagu me peaksime mängima . mängijad teavad , mida on vaja teha , aga noh , selge on see , et ikkagi mingid asjad nagu tuleb neil üle rääkida ja uuesti üle teha treeningutel . teine siin samas see , et talv oli , et me ikkagi ka läksime mängu sisse kehahäälestusega , et mängijad oleks pidanud ise ka rohkem , noh , mida me ka sees nõudsime , rohkem ennast motiveerima , rohkem olema mänguks valmis . ei olnud seda keskendumist vaja , et poolel sai väga konkreetselt üle räägitud , millega me rahul ei olnud , sai koputada nende südametunnistusele , et tuleb nagu tõsiselt nagu pingutama hakata , sest tegelikult eeldused olid loodud vastavalt , me nägime ruumi väljaku peal ja me tegime omad korrektuurid ära , millega me saime selle mängu rohkem enda kätte , saime rohkem vastase poole peale ja siis me leidsime üles ka selle nõrga koha , millest ma enne rääkisin , et jah , mängu algus ei olnud hea , aga me saime ikka lõpuks selle käima . täna oli selline klassikaline treeneri vahetus , et tood uue mängija sisse ja mängija lööb kohe värava , et mida sa selle Lamin Zuma värava kohta täna ütled ? jah , ütleme selles mõttes me andsime nagu kätte eesmärgi , et mis tema tegema peab . Tahtsime saada just sellist teravust juurde , jalgade teravust , mida temas on . Loomulikult me ei teadnud täpselt , et kuidas ta ikkagi mäng võib sisse tulla , aga me uskusime sellesse , et ta annab seda ründeravust juurde ja oli mees omal kohal , otsis seda auku kaitseliinis , oli selleks palliks valmis ja realiseeris ilusti ära . mis tüüpi mängija ta on , ega meil ei ole temast väga palju juttu olnud , et ta on nüüd siin mõned nädalad Floraga treeninud , natuke saanud ka mänguaega ja nüüd tuli väga vajalik värav . no ta on , ütleme , ta võiks olla veel natuke nahaalsem , et ta on ikkagi vanem mängija kui teised , kuigi ta on ka noor 91 sündinud . aga ta on selline hea kiire jalaga , kiire puutega , talle meeldib ettevõtted , tehniline mängija , aga ega meil ka veel , ütleme , sellist nagu terviklikku nagu pilti , noh , ütleme , enam-vähem on , aga me näeksime , et ta võiks natuke veel juurde panna . ja Albert Prosa , kindlasti Floras järgis kõige parem hooaeg ja nüüd nii-öelda sünnipäeva krooniks ka värav , et see on kindlasti mängijale väga oluline . ja loomulikult ma arvan , et see annab talle hea tunde , samas see , et ikkagi on oluline , et ründaja lööb väravaid , üldse on tähtis hoida seda fooni . praegu ta on 2 mängu järjest jälle väraval olnud , et ta see aeg tõesti mängib hästi , et ta on mängus sees , tahab palliga olla , et jah , ei saa nagu praegu palli ette heita , et täitsa ikkagi oma ülesande ära lõpuks . ja vaatame nüüd ka sinna laupäeva suunas natukene , et järgmine vastane on hoopis teisest puust , Nõmme Kalju , kes täna kaotas väga olulisi punkti tiitliheitluses ja vajab juba nii-öelda teiste abi , et kuidas meie selliseks tunduvalt kõvemaks katsumuseks valmis oleme ? no selge on see , et me peame nüüd ise ka natukene maha istuma ja analüüsima veel üle , et see nõuab nüüd jah , tõesti väga head ettevalmistust selleks mänguks . loomulikult vaimselt on sinna lihtsam minna motiveerituna , on ju , see meile tähtis mäng , põhimõtteline mäng . meil on loomulikult olemas ka ikkagi omad juba noh , ideed , mis mõttes minna , aga see , et siin tuleb väga targasti vastu minna , väga korraliku häälestusega minna ja tuleb mängida ikkagi , me teame , et seal 9 minutit väga distsiplineeritud , nii et tuleb raske mäng , aga ma usun , et me suudame leida ideed , millega vähemalt teha see mäng enda jaoks lihtsamaks . aitäh !